agus inis ar an líne tá Seanadóir Seán Kyne ó nGaillimh. Is iarrthóirteachta dála agus iarrthóir é Seán agus beidh sé ag seasamh nó Olltoghcán daoine Gael in nGaillimh Thiar. A Seán fáilte go dtí níor FM? Go maith an. Caithfidh mé chomh sa rá leat ar Dúiche Sheoigheach mar tá tú chun seasamh sa chéad Olltoghcán eile in nGaillimh Thiar. Bhfuil tú ag súil go mór leis an Olltoghcán? Tá mé ag súil leis an Olltoghcán ach ag an am céine bíonn sé nám am nervíiseach é, bhín sceitiimií arm agus ar luchtaíocht freisin tá lá obair a dhéanamh ó híomh Camas agus dul thart agus cruinethe agus aglah a rith an feachtas, so is am gnócha, is am sort nó a bhín muid fi bhrú agus it's part dun déanlas agus is rud it's privilege go bhfuil mé an le seasamh meánach ar an pop ar ballas agus tuairimí na daoine all. Okay. Agus nor bhíonn tú ag Camasán in nGaillimh Thiar, cadí na hábhar is mó a bhíonn ag Cúrsaí do daoine an sin? Well, tá mé don hart le tamil agus tá mé casú le daoine, so bíon Cúrsaí maratóla, Cúrsaí Chiaráin, Cúrsaí imirce, Gaillimh, Cúrmóthir na Gaillimh, sin rud a bhíon orin sin daoine go minic, serviceí busanna, rudí gná, cuaram leanaí freisin, so ruddy a hastian service ní star breis takeíocht agus Cúrsaí Chiaráin was really mar sin. An sílan tú go bhfuil an gcéircéim tíochta an aibh mó an nGaillimh Thiar? Sílam go bhfuil agus cé go bhfuil de figurí ag dul sa tro ceart agus ag méadú tá éileamh ag méadú freisin. Bín daoine ina chónaí sa bhaile ina strucadaí agus bhín siad búthra, bhín tuismothirí búthra. So look tá anna leistíocht déanta ag an rialtas le péasa fada ach tá níos móla dhéanamh agus tá bille nua bille planal nua in tríd an Oireachtas anis agus déine sé sin difriúlt ó híomh an córas planála go bheith níos mó cinseart faoi na amscála hasílas ru mar sin agus tá rudí eile déanta chun cabhrú le daoine tithe all ar price níos réasanta freisin caiimid lean a ráilis na tithe sóisialta tá lán éilehán trasna na Ciaráin agus gomórs na Cathracha. Bhfuil an bille planála sin sínithe ag an tuachtrán inis ná bhfuil sé fós ag dul tríd an próises nó caréisce? Well, tá sé críte sa tithe Oireachtas a réine, so níor tháinig mé in fógra ó ifig an úachtarán go bhfuil sé síine ach tasú le muna bhfuil go bhfuil sé ar an báirt ige chun banahhar agus go síú. Is bille an mór, so sílam go bheith sé ag déanamh sort smíinehhar agus macnahhar. Okay, agus ó thaobh acht eile níos bhfuil mór nólas a go fiisiú ach sa dáil nó seanad iniu be an bille an céim na capan siad an bille ó thaobh déanamh rialacháin rialú ar cearbhachas san Aran. Is dócha capan si go méid sé seo I bhaim rih an céad Olltoghcán eile freisin an bhfuil mór nólas a go faoi sin? Níl tá rá tá cúpla bilí a caiimmuid do chuir tríd an Oireachtas an bile agadas bile chinach sóisialta tá sa dáil an seacht an seo an bile faoi gambling freisin tá sé sin in tríd an seanad agus sin an gúirte ras sa dáladis
So yeah, tá an rudí atá le tamá sa chláríalta sa caiimiid a crí dúgus an chláríalta sa chur bhain. So sin tá much a dhéanamh agus tá baimiid bóthach ar fa an tréimhse eile go dtí go bhfuil an tábhachán agan agus arsúil agus ar bun. So gaiimiid fanna go ddíireach don tíise cilíonn tíise agus ceanna Tina fáil táiste Meáin Martin freisin agus tásúla an go bhaimiid ar móthir rid nolag ach ní sé sin deimhní fós gan ará. Okay, agus nor mín tú ag Camasá nó bil le daoine do dáilcheantar Seán, an bhfuil mór an daoine gardú cheis na hinimreacha leat? Harlinn sé sílam chula látáí amach bín cúpla daoine ag cuairt amach faoi. Go deacu just atá buaithe faoi cé na plans atá an rialtas sa blianta amach rón. Tá si buaithe faoi go bheith implocht ar tíhéchttas le mar sin ná John Micheló nach bhfuil mór an implocht ar tíhéocht ach go bhfuil dúilgus agan déile le siúd atá dagan isteach ach bíonn daoine buaithe faoi agus uairnta ceanglíonn siúd Cúrsaí tíhéocht agus Cúrsaí imirce le chéile. Ach sin áit tá agan tras na Eorpa go bhfuil na hibreacha a gáardú atá de daoine agus a tefií atá teachtaiste den Eorp agus an sin don bhatan agus an sin don tíir seo mar Gael ar an teorann. So tá agan go bhfuil brú olmhór tras na Eorpa agus a tíir seo freisin. Ó thaobh iarrthóirí tá do dáilcheantar Gaillimh here anna omíoch nach bhfuil Seán? Well, bíonn sé gcónaí bíonn súsca beidir chuig den déag nó beidir súsca fithe iarrthóirí in éon tábhachán federálta. So caiimiid fanna an liste dearnach ach tá Burteo fina Gael, Burteo fina fáil, Sinn Féin, Lucht Iber Sílam, the Sochtins, Chointas Glas, Birch Neafsgach an sin, Chachtadála, Catan Colleagues, no Gaelish, agus an sin, colla 40 biog eile agus cúpla iarrthóirí neafsgach freisin. Okay, is ar stát na Gaeltachta hiú comhaid le hir Chachtadála. Bhain tú tatan bhas do raibh sin ar stát na Gaeltachta Seán agus an sínan tú gur dalan tú aonrúd faoi? Ban é tatar as fáilsiú an plán or an bille an bille Gaeltacht ag an am sin ábhairtú ar an choras plan Changa agus an stabas ifigúil don Gaeilge. So it's achnú don Gaeilge agus cumar just an céad atá an dolíthúil an sin de fifagé do daoine a bheith léasa Gaeilge a bheith acu sin ar choras paibli. So fáilsí muid an bille sin rih tábhachán fithe so nuair a bhí man ar stad so chuirme tús leis an próisis sin. Agus gáitiúil, bhí man ar stad nuair a ceannaigh muid an airport in Indruáin airport ag freistal ar na Hileán Arden rud a rinne andifriocht don na cantar sin, cantar Fómhair a Gaeltacht atá agus go bhfuil cinseacht maidir leis an seirbhís eitileach don na Hileán sin. Okay, Camerán nach raibh mé in éon cantar Gaeltachta timpeall na Thiar le roinnt blianta nuas. Like tá Gaeltacht na Gaillimh lonathe site I do dáilcheantar. Like nuair bhíonn tú ag Camasá le gona mar has mar hampla, like an bhfuil mór an dóchas an ceapmise ó thaobh todhchaí na Gaeilge, like an bhfuil mór an daoine a labhairt nó choiríonn scéal an ceapma dú? Look, tá siad an labhairt agus is teanga bio ach tá dúchláán an mar Gael go bhfuil brúar an teanga san Meáin
Bruin Changas and Sculla, or in Telefish. So being Dúchlan and Shin, agus, branch go or the Tishmahori, agus, siú atá Meáin na páistí sa scoile as the machine go bhéh siad ag labhair i rith an scoilne am scoil ach tá Dúchlan an a tá siad bródúil as an teanga tá siad dócasach a go bhéh Gaeilge an i gcónaí sa blianta amach rón so tá sé sin tábhacht a freisin rá. Okay, we should just contact you and Cador radio Sean. So sort of into a while that bulla fi horm a horch fi Cain qui and Nairoi lasting nGaillimh here August egg the farty a gwitchin a gonna shunta so Cade Olltoghcán ella? Well, I mean, by me they'll have agus I Camas agus in Mahorum Tahalan Giantagum in the trade sa Seanad our son dáilcheantar agus our son nGaillimh agus look Tommy Dox look by me and Nancy kind of bunch of ma ag Deireadh le tá sé sin sús the winter Galway City agus feicimid golua cén túir mí atá chun faoi an muidir rinne mé agus ar mar fartaí ach tá agan go bhfuil sé fóglaí go bhfuil an iarrthóir finna Gaeilg seasamh síos agus crunch sin brú ordan ach sé sin ráite tá lán cóirí nua no iarrthóir nua an fartaí tras an the Thiar agus tá tócas go bhfuil tarama agan ar an lá.